for me, sir, this is a show of force of Duterte. If really ang tao upo Japon sa iya, bisan just like Fabian Verbla nga balonsa ni Marcos lumpat, mangkoto niya pa ako nanu kataas. Siguro kita tisingan man ni Duterte ang mga tao nga bisan anong himuon niya kung ang popularity abla kun maupo Japon sa iya. Kaya mo ning inaduso ya mo nang gatira, gahaboy sa mga isyo. At the end of the day, ginpatawag sa Senado, no? Damo ka pa mangkot nga nagunang Senado. We must remember that the Senate and the Congress is an equal body na sila. Yeah? Kung ginimot iya sang Senate, yeah, in aid of legislation, ano man yung labot ka Kongreso? So, nakita dito nga ang Security and Exchange Commission, wala problema ang ABS-CBN. Ang BIR, wala man problema ang ABS-CBN. Another government agency, di ano ginang ginapugal ni Duterte? Well, sa madalom nga pag-analisa, dira, mahambal tagi dyan nga there are money is somewhat gamove gija eh. On both sides. On both sides. From both sides. So nakita ma lang ni, let's give it to Duterte, eh kinakita ya with this threatening ABS-CBN, damo mga issue pag ilang nag-emerge and like that, tsakto man to ang mga cable station nga they are paying proper tax, tsakto ang ilang nga business dealing, and here comes a giant station nga maubra lang niya sang ilaon nga wala ganin na sanction man ka government. Pero dako man pamangkot, di anong ginaubra sang NTC as a governing body nga in charge ng sina nga mga hilikoton. So maybe the president would check ang mga appointments niya eh, kagang mga ginapabutang ida nga mga tao. Why is it nga amon yung kakatabo? Well, ako, yes sir, on my perspective, yeah, I'm always advocating, not advocating, but I'm a believer, gidya sang kanday Hegel, no? Sorry for Hegel, Karl Marx, and other philosophers, nga in order to bring order, you need to steer chaos. And, chaos theory. Yeah, and if there is chaos, there is a possibility. So, naagyanta na, no? Well, masiling, samya, will not accept it, no? Binuang na yati. I'm speaking in philosophical perspective, yamo. So, kung may chaos, kag kung may destruction, meaning may possibility nga mag-create bag-o, kahit dog status quo na mo. So, let's so, give it a try. What mo silingon nga, okay ka nga mag-ubang ABS? In my personal perspective, yeah, sir, I'm against, of course. Pero kung tuloko naton, do ka exciting, no? In a philosophical perspective, balaya, kung i-play mong mind mo, ka-exciting sang pamangkot nga madason, anong matabo kung masira ang ABS-CBN? Sa ang franchise before, titag 25 years niya gina-renew. Kag ano man yung labot sa common tao, dira, kay hindi man nila ya masudan, hindi man nila ya mabakal bugas. Pero in the advancement of technology right now, nga everybody can seems to have opinion of their own, nga wala ganin na check kung factual ina or may grounded ina sa truth. So, nangin human interest na ini. Kay nga nangin human interest, kay kontra mo mismo, pinakamataas nga leader sa pungsod mo. So, maybe Duterte is trying to showcase his power kundi ginatest agad ang limit niya kundi in siya hasta. At the same time, ang ABS-CBN ga-position man nga, well, for so many years, they are known to be as political kingmakers man mo with their advertisement kag kung sinong ilagi na favor ga-dinaog man. So, it's a battle between two titans and the problem here, ang mga pawns, amo ni ang mga 11,000 katawo nga gakinanglan sang obra, ang mga ordinaryo nga mga tawo nga not only the 11,000 na but nang ano na nang galaton-laton la out of that 11,000 may kabataan ni na then sa kabataan some of them guro may mga negosyo da ti ang mga negosyo da nila may mga workers man da sila. So kuan na example nga ang gaubra nga isa da sa ABS-CBN, kuan mo ubra, may timbang siya sa ilabalay, tungod wala sa ubra, ginpahalin niya ng iyang timbang, no? Yung kadalom nga panumdom, pero maabot kinaya laton-laton na. So, hindi lang 11,000 ang afektado, sina it will steer the economy.